zan chu video ka siam man le don lova le pekana ka soita ang khan Bial Inkhawmpui kan thlenga baptist ko ran lampang an KNP in platinum jubilee an lom dona chumi tan chuan thil enga mani siam sak angai boka chu ka in soi poimo na anga min lo ngai sak lo la zanina video karan upload thelo na chana nia ma se tihan audio talin ron ti ka dua video tel lo hi chon edit po ola asiam chunga rei lo chu ti chung chon hei dar ni chu kan hol ta meya zen chu video pakhat ka donga hei en lokang lem zonar tirule zonar yummy yummy hei video mi lo thon tu hi mangai mengei ti ne kalom khop meya zon chana kani wangin zonars te an lo intia ka du lova achan chu subscribers in ni me nang mani chu min lo entry in tu te kha in nia fan sang zong han ne mem tur chuan youtubers dang te chu celebrity ang hian anom tak tak thean kholaya aizola te ti khanin big takin jazz te phe chu hei zai thiam tele film star kan nei te nen hian danglam na om lova khatia kha chuanin fans nei kha poilo maro chu ke chu ka thiam velo ka zak khati khan lo ti to su ya mi ti kha chu a tha ka tilu to ka lom lu to ka tin midang pon min lo thon veola ka ig a khan amu nom ka tia hetia comments om te hi chiar nom ka ti pialama min lo subscribe thin tu te mail han mu te hi anom ve mai maya mi hring te kan ve ya mi ti arsia chin chuania film kan siam lai khan ya mi kha ti de orenga thil kha kan ti siol na sabok sia kan ching hlena begina te kan lo ti thina min amoi lo tu conductor te ne ve ke tripi shoi tu te nia khatiang tongkam khamang to su min tia ma se tongkam moi lo ani pon ka lem lo mi an a ti kan va soina kan va sil na ni lova mol kan va ti na chong lova zo na mai nia at lo chon alo ti mai tur nia midang pon khatiang video kami lo thon thei chong ka lom beong amu nam ka ti no se thluk kha ulukola yummy a thiam ber te pok an thlang mai thei ni ka hrelo larnan chon eng pok an ti zelang chu len chu mi lo hre thiam le ram don nia nang tu ga po mi lo hre thiam le ram po ngai mai thei mi lo hre thiam tura ngai la mi lo hre thiam lo ani pon mi lo hre thiam tura ngai thowila muru